Today's topic, that is speeches and voices, a very important one. Talk about the grammar, fill in the blanks, spot the errors. Everywhere you're gonna get the questions which are based on speeches and voice. When we say speeches, we are talking about narration, that is direct and indirect speech. And when we are talking about voice, we are talking about active and passive voice. Let's first of all understand the direct speech. What is a direct speech? You guys can interrupt in between if there's anything you guys do not understand. Direct speech says quoting the exact words of the speaker is called the direct speech. For example, Dhruv said, then there is a comma, and then there is a inverted commas. And then I am writing a letter now. So when we speak the way the speaker actually said something, we put that in inverted commas, we call that direct speech. तो जैसे किसी ने बात किया वैसे ही हमने उसको लिख दिया, उसी टेंस में, उसी प्रोनाउन में, उसी नाउन में. दैट इज अ डायरेक्ट स्पीच. बट अगर मुझे इसी को इनडायरेक्ट बनाना हो, मतलब मुझे किसी को बताना हो कि ध्रुव ने क्या बोला था, तो एट द लेटर स्टेज आई सेड ध्रुव सेड inverted commas, and this comma will get converted to that. I will convert it to he. Am will convert it to was. Writing as per the tense. A letter now will convert to then. This is an indirect speech. Now, how we are changing it? There are rules to understand. Let's understand the rule number 1 first. The rule number 1 says the adverbs of nearness. Nearness means now. Will be converted into those of distance. तो now का distance होता है then. Here का there. ये सब conversion होंगे direct से indirect. अगर direct में आपको this दिख रहा है, it will convert it to that. These will convert it to those. Ago will convert it to before. Thus will convert it to so. Today, that day. Tonight, that night. Yesterday, the day before or the previous day. Tomorrow, the next day or the following day, and so on. Last week, the week before. Next week, the week after. Sometimes you get the question where you have to just change it. That is also possible. So you're going to get the exercise where you have to change it. So that is one thing. Is the rule number 1 clear? Yes, sir. Yes, sir. Abhishek, what is not clear? You said yes, but you opted no in response. So make sure you choose wisely. Rule number 2, tenses. Now tenses also get changed. How they get changed? Let's understand that. If the reporting verb is in present or future tense, तो कोई change नहीं होगा, no change. For example, when we are saying reporting verb, we are talking about this verb. Aman says, I eat a mango. Aman says that he eats a mango. तो यहाँ पर अगर I eat a mango simple present tense है, he eats is again simple present tense. तो हमने tense change नहीं किया. क्यों नहीं किया? Because अमन के बाद जो speaker है that says a present tense or a future tense, means says या will say. अगर ये होगा तो अंदर tense change नहीं होगा. That is the rule number 2. The second part of this is, it says if reporting verb is in the past tense, that means if I say John said, अभी ये reporting speech है and this is in the past tense, तब अंदर के tenses change हो जाएंगे. कैसे होंगे? Let's understand that. Rule number 1 says present को change कर दो past में. For example, John said, inverted commas, I write a letter. So John said, inverted commas, and this comma will convert to that. जो I है वो convert हुआ he के साथ.
ये कैसे कन्वर्ट हुआ ये आगे समझ आएगा, बट अभी के लिए मैं आपको बता देता हूं। आई मेरा फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन चेंज होता है एज पर द स्पीकर। जॉन इज अ थर्ड पर्सन, नाम किसी का, तो जहां पर आई होगा वो थर्ड पर्सन में चेंज हो जाएगा। तो आई इज द स्पीकर, दैट इज जॉन, जॉन इज अ थर्ड पर्सन, तो यहां लग जाएगा ही। राइट सिंपल प्रेजेंट टेंस है, ये बन जाएगा सिंपल पास्ट। राइट रोट अ लेटर, दैट इज व्हाट द आंसर आई गेट। John said, I write a letter. John said that he wrote a letter. That is an indirect speech. Rule number 2 says past tense will change to past perfect. For example, Angel said, I bought a pen. Bought is a simple past tense. तो ये कन्वर्ट होगा पास्ट परफेक्ट। पास्ट परफेक्ट में क्या होता है? हैड प्लस थर्ड फॉर्म ऑफ द वर्ब, तो हैड बॉट। एंजल सेड दैट, इन्वर्टेड कॉमर्स की जगह आई फर्स्ट पर्सन है, स्पीकर मेरा थर्ड पर्सन है, शी इज अ लेडी, शी बॉट मेरा पास्ट टेंस है, पास्ट परफेक्ट हो गया। हैड बॉट अ पेन yesterday, as we talked above, will convert it to the day before, so that is an indirect speech. Number 3, present continuous will convert to past continuous. Julie said, I am going to church. So Julie said that, I मतलब first person as per Julie, she, present tense will convert to past, was going to church. That will be the answer. That is what exactly we have here. Is this clear till here? Give me a poll on this. Is this clear till here? Okay, let's go further. The past continuous in the direct becomes past perfect. I was playing a cricket. Neil said. So Neil said that I is now first person. She or he, whatever the gender is, Neil is a male. So he was, this convert to past perfect continuous where we have had been. So had been playing cricket. ऐसे ही प्रेजेंट परफेक्ट इन द डायरेक्ट पास्ट परफेक्ट। प्रेजेंट परफेक्ट में हैज है प्लस थर्ड फॉर्म होता है, पास्ट परफेक्ट में हैड प्लस थर्ड फॉर्म होगा। कमल सेड आई हैव डन माय होमवर्क, कमल सेड दैट ही हैड डन, माई आ जाएगा फर्स्ट पर्सन का पॉजेसिव प्रोनाउन एज पर द स्पीकर, हिज होमवर्क। जितने भी प्रोनाउंस हैं फर्स्ट पर्सन वाले, जो स्पीकर है उसके वाले, वो चेंज होंगे एज पर स्पीकर, चाहे वो फर्स्ट पर्सन में है, चाहे वो सेकंड पर्सन में है, चाहे वो थर्ड पर्सन में है। और जो लिसनर होता है वो ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होता है, आगे आएगा बताएंगे आपको। नंबर 6, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस डायरेक्ट becomes past perfect continuous. He said, I have been reading a novel. I have been reading, present perfect continuous will become past perfect continuous. She said that he had been reading a novel. Simple. Will and shall will be changed to would. He said, I will go to London tomorrow. He said that he would go to London the next day. तो tomorrow भी change करना है side by side. May might में change होगा, can could में, must had to में, या फिर must का must रहेगा. Johnsy said, I must go now. Johnsy said that she must या फिर had to go then. तो now convert हुआ then में, and must convert हुआ had to में या फिर must में, whatever way, both are right. अब इस रूल की एक एक्सेप्शन गिवन है, if the direct speech contains the universal truth, for example the sun rises in the east, तो इसको हम चेंज नहीं करते। The teacher said that the sun rises in the east, हमने चेंज नहीं किया, because the sun rises in the east is a universal truth, we will not change it. Rule number 2, is that also clear? Simran, do you have a doubt because you have not polled yet? Okay. Rule number 3. Now remove the quotation marks. This is now what exactly they're talking about, the other rules.
इन्वर्टेड कॉमास को हटाकर दैट लगाना है। से टू लिखा होगा तो उसको टेल लिखना है। सेट टू लिखा होगा तो टोल्ड करना है। He said that, he told me that, he told that. अब he told के बाद that नहीं आएगा। रीजन बीइंग, told का मतलब है किसको बताया। There has to be an object. That is why they are saying it's incorrect. अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो told me, told के बाद ऑब्जेक्ट आएगा, नहीं तो said आएगा। The next says, I will work hard to get first class, said Leza. So Leza said that he, third person I के according, will का बन जाएगा would work hard to get first class. Answer खत्म. So simple it is. You can do this work, said Nelson to Johnsy. तो Nelson told Johnsy that, अब you मेरा second person है, second person आता है as per the object. किससे बात हो रही है? Johnsy से. तो Nelson told Johnsy that she could do that work. इसको that में convert किया, can को could में convert किया. Now this should, Johnsy is a male I believe, as per them. That is why I have taken he. But Johnsy अगर एक female है तो यहाँ पर she आएगा. Because you object के according आता है second person जो है object. Object means जिससे हम बात कर रहे हैं. तो maybe they have taken Johnsy as male. अगर Johnsy female है तो she आ जाएगा. Now he says, when I say he says, now outside I have a simple present tense, अंदर change नहीं होगा. He says, I'm glad to be here this evening. He says that he is, was नहीं गया, he is glad to be here का हो गया there, this का हो गया that evening. The same way I'm going to the library now, said David. So David said that he, am का हो गया was going to the library, now का हो गया then. That is the rule number 3 we had. Is that rule number 3 also clear to us? Give me a poll on this. I want everybody to let me know if this is clear till here. Krishna, okay, good. Rule number 4. अब कई बार ना ऑर्डर या रिक्वेस्ट की जाती है, उसको कैसे चेंज करते हैं? ऑर्डर और रिक्वेस्ट जब भी आएगी, कोटेशन मार्क तो ऑफ कोर्स हटेगा ही हटेगा. दैट इज इन्वर्टेड कॉमास वी आर टॉकिंग अबाउट. यूज टू अगर अफर्मेटिव सेंटेंस है, नॉट टू अगर नेगेटिव सेंटेंस है. अब इसमें दैट यूज नहीं करना. लेट्स सी हाउ. ओमिट द वर्ड प्लीज. प्लीज भी उसको हटा दो, उसकी जगह रिक्वेस्ट वर्ड यूज करेंगे. कैसे करेंगे? एग्जाम्पल ज्यादा अच्छा समझाएंगे हमें. If the direct speech contains a request or a command, the reporting verb say or said change to tell, request, order, command, etc. Let's understand with the examples. Don't talk in the class, said the teacher to the boys. Now, teacher advised the boys, teacher requested the boys, teacher commanded the boys. Anything can be done. Or teacher asked the boys. कुछ भी लिख सकते हो, डिपेंड करता है कि बोलने का लहजा क्या है. How one want to say it in the class. So the teacher advised. Here they have taken an advice. Teacher advised the boy. अब that नहीं आया, don't convert हो गया not to talk in the class. ये important rules हैं, इनको please ध्यान से समझिएगा. Don't talk in the class, said the teacher to the boys. The teacher advised the boys not to talk in the class. ना that आया, ना do आया, both got omitted. एक और एग्जांपल देखते हैं. प्लीज गिव मी समथिंग टू ईट, आई एम हंग्री. इट्स अ रिक्वेस्ट. द ओल्ड मैन सेड टू देम. द ओल्ड मैन रिक्वेस्टेड देम. प्लीज की जगह हमने लिख दिया रिक्वेस्ट. टू गिव मी इज द फर्स्ट पर्सन. द ओल्ड मैन के अकॉर्डिंग आ गया हिम. समथिंग टू ईट एंड सेड दैट ही वॉज हंग्री. आई कन्वर्ट होगा ही में, एम कन्वर्ट होगा वॉज में, बिकॉज आउटसाइड मेरे पास सेट लिखा हुआ है. एक और एग्जांपल करते हैं. बी केयरफुल. नाउ इट कैन बी एन एडवाइस. दे टुक इट एज अ ऑर्डर. इट कैन बी एन एडवाइस. ही एडवाइज्ड हर टू बी केयरफुल. ही ऑर्डर्ड हर टू बी केयरफुल. व्हाटएवर वे द थिंग्स आर, दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड. नंबर 4. ब्रिंग मी अ कप ऑफ टी.
said Nelson to Andrea. Nelson now asked Andrea, ordered Andrea, requested, and request हम normally तब लगाते हैं जब please या kindly word आता है. That's why they are avoiding it all the time. So Nelson asked Andrea, सबसे safe होता है asked Andrea to bring him क्यों आया? Because me objective है, first person first आएगा as per speaker, a cup of tea. That is all. Simple. Rule number 4 also clear. Give me a poll on this. If there is any doubt, one may raise the hand in between or may even speak up, interrupt. I'm okay with that. Kunjal and Kabir. Okay. Look at the rule number 5 now. Interrogative sentence questions, remove the quotation marks, and question mark, again the same thing it is. But we have to use if or whether. If the sentence inside the quotation begins with a helping verb, auxiliary verb. Use the given interrogative word what, when, where, why. If it does not begin with the helping verb, that use नहीं करना है. Say और said को ask या inquire में use करना है. Let's see some examples. Do, does वगैरह सब कुछ omit हो जाएगा. But note वाला नहीं होगा. Let's see how. Won't you help me to carry this book? Said I to my friend. So I asked my friend if you is the object, my friend is a third person, he would not help me to carry that box. It's quite simple. Go one by one, you'll get it very easily. Mohan said to Stalin, why didn't you attend the meeting yesterday? Mohan asked Stalin. अब why आया है, auxiliary verb नहीं है. So we used Mohan asked Stalin why did not. You की बजाय you आएगा as per Stalin object के according. Why he did है मेरा simple past, convert होगा past perfect. He had not attended the meeting yesterday हो जाएगा the previous day या फिर the day before. तो one by one अगर चलो बड़ा easy हो जाता है. How often do you go to the theater? Said David to John. So John asked David to John. David asked John how often he went to the theater. रूल क्या है? जब नॉट आएगा तब हमें साथ में रखना है auxiliary verb. नहीं आएगा देन वी हैव टू मेक इट अ सिंपल असर्टिव सेंटेंस बनाना है. तो डू यू बन गया यू ही वेंट में. क्वेश्चन मार्क गॉट कन्वर्टेड टू फुल स्टॉप. एक और करते हैं. आस्क यू गाइस whether you guys understood or not. मोहम्मद said to सुल्तान do you like mangoes? तो मोहम्मद asked सुल्तान, do आ गया auxiliary verb if. You as per object, he liked, जो कि सिंपल पास्ट बनेगा, सिंपल प्रेजेंट बनेगा सिंपल पास्ट में, liked mangoes. खत्म हो गया. Rule number 5, is this clear? We'll move to the last rule before we take a 5 minutes का break and then we'll start voices. So, Krishna, did we understand it? Rule number 5? Okay. Rule number 6. एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस कौन से होते हैं? एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस वो होते हैं जिनमें बाद में एक्सक्लेमेशन का मार्क लगा होता है. दैट इज एक्सक्लेमेटरी मार्क. तो चेंज द एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस इनटू असर्टिव, मतलब फुल स्टॉप आ जाएगा, कोटेशन मार्क हट जाएगा, राइट दैट लग जाएगा, जो भी वर्ड लगे होंगे ओ अलास एक्सेट्रा सब हट जाएगा. इंटरजेक्शन बोलते हैं इसको हम लोग. और यूज हो जाएगा वेरी वर्ड टू द एडजेक्टिव एड वर्ब अगर जरूरत पड़ेगी. नहीं होगा तो नॉर्मल बी की फॉर्म यूज करेंगे. एग्जांपल समझते हैं और यूज करेंगे एक्सक्लेम वर्ड, सोरोफुली या जॉयफुली. लेट्स सी हाउ. लेट्स डू एग्जांपल. अंडरस्टैंड ज्यादा अच्छा होता है उससे. एग्जांपल नंबर 1 सेज ओ व्हाट अ ब्यूटीफुल फ्लावर दैट इज. कोई तारीफ की जा रही है. सेड शी, सो शी एक्सक्लेम्ड जॉयफुली, क्योंकि खुश होकर बात की जा रही है. इन्वर्टेड कॉमास कन्वर्ट हो गए दैट में. She exclaimed joyfully that was a very beautiful flower. So that was a beautiful flower. अब यहाँ पे लग गया very. Why? Because we want to remove it. तो very word लग गया साथ में. Number 2.
What a horrible sight, we all exclaimed. Horrible. So we all exclaimed that it was a horrible sight. Simple, khatam. Alas, alas कब होता है जब दुख होता है किसी को. I've broken my brother's watch, said he. So he exclaimed sorrowfully that he had broken his brother's watch. Last one, how beautiful she is, said Boone. So Boone exclaimed joyfully that she was very, to remove this, beautiful. Khatam ho gaya. This was all we had in the direct and indirect speech. Let me know if this is clear to us. Krishna, take your doubt. You said no. Krishna, ask your doubt. Unmute yourself. सर एक बार थर्ड वाला बता दो. Third वाला कौन सा? Alas वाला? हाँ जी. Okay. It says, alas, I have broken my brother's watch. So what exactly it says? Alas show करता है दुख को. So said he आ जाएगा. He exclaimed sorrowfully. He exclaimed, alas के लिए आ गया sorrowfully. Inverted commas हटाने के लिए आ गया that. I मेरा स्पीकर है, that is he, तो उसके लिए आया he. Have मेरा present perfect tense है, उसके लिए आया past perfect had. Broken. My मेरा possessive pronoun है और possessive adjective कह सकते हो आप. उसकी जगह आया his, because ये first person के according है. Speaker मेरा third person है, as per third person आ गया. Brother's watch. That is how we made it. Clear now? Yes sir. Okay, take a 5 minutes का break. At 11:55 we will start voices. Very easy. Voices 10 मिनट का मुश्किल से cover हो जाएगा. After this we'll do voices. Take a break of 5 minutes. I'm gonna log out and we'll log in back at 11:55. So everyone